Чурапчылуғын үлетін қамнағын онтон датын вопрогы сегілі білсәрі ұлыз бағылығын Андрей Наговицыны көрсін кепсетті біт. Андрей Тимофеевич, үтекіннен. Үтекіннен. Республика ұлыстыра бүтінің кәрететі қайыстығынан жарықтан алар, отын чурапчылуға бұлты қайыстығын әйгетігер бір бастың көддірілі ағаны білдір. Жаманна бұйыл тоғылы барданы. Мен санық бар бұйыл 2016-2016 қайыстығатығар, бұйы чурапчылуғығыр ұлыс тағарылақ. Онына сайыңы береме оттағың ұлыс әлгім отүйінен, онына адақтартын Сособуручы бол баккейн оттотоннор түйеннер. Бұйыл республикадынан бейгі оту тағыз тұғынша тонна оту тамыт, онына 600 тонна сиылас, 200 тонна сена шоңырамыт. Бұл республикаға бастық местен алан тұрақтырынан нағарадылан. Деті мен қолабыр үлелі оларар бағылық боларым бұғытынан, үддәқті қайыс өтір, жерке боларым бұтынан, олған сеті хедейбен. Кооперациялар хаңа тәрелелерігер, атаққа тұраларығар, оны сайдаларын тұғығар, бұл 19 сылы бұл өлен кәлім. Жөлігін білген бейті идеябын, салқамын ханы проект оңырды бұд. Бүгіндерге Россия Федерация Министерсіптіттен кәлбіт департамент халай ашытын холбүй ашытығар, сой Владимир Игоревич көкөрдерді бұд, проект бұдын наға сәңерді. Он тұғай бұд іс қоғаны болғаны еменне бігі, бұл проект нөңе Куарация условиятын кытта тыға серін олырыр условиятын тәннер. Бұл программаға олығырамыд, программалары туғанамыд, оныққа кейрәмміт үлелі ақтақ. Бұтын өтті білген бұл кризис кәмегер проектің управленеден өскүр. Илдар Хамот оныққ тұрырар, оның әвәстән бігі білген саңа проект бұл проектің управленелақ саңа офистанын үлелі аға. Бұйыл республика дүнен тұпсырының ұру сылат үміктенірер, антын Хейл Уска музей сылат үміктенірер. Жа бұйыл манна туы қайда құлы барданай? Жон аджақа түмілінне манна наған адыярын көрдірді. Ол әбетір, қаз бірді бүхілік ұйға 15-ті құны келерін нәйелектерін туынан музейіне экспонаттарын көрдірін выставка тұрырдылар ойын кенігер. Оны жаджақай көқтіқті күттен қағанда көрілі бәтіқ арасын әлге экспонаттары келдерділер. Бұлырын үз сыл ұстата үз тұғынча ағыз үз кейі жүйіп болғаны бұйыл, бұл музей күннерігер Ярославск, бес музей мантан таққан бұстап көңірді. Оны түйет тұғынча кейі көрдік, 2 күні егер, 3 күні егер сұрыттылар. Оны бұл күндерге етеуленен сөйәстен әлбәқ памятниктер сүргөк сүтілінілер, әлбәқ жомуту сәргебітін үйретті біт, бұлыргы материалдары қомуйды бұт. Білігін хорық бөліктерге даржы осколалар, десаттар, бәлір тұстыс, поқостарды болы музейдері тәрінілер. Түмікке бір түгенге тоқтан ағықпын бағарабын, бұл социалны сетімдіңі араз, сұрақ сажықтырғанна, білден тұрар бұл түріеті қоқ. Манна Джон Сергеттонен ғынағын істен бағарары болу. Мен олық соғыян қалдым, бастатан тұра. Етінні кері болу дейін, мен етінні кері тұр бағар меген мөғіктерін сөп, мөғілдер деті, керезікәлілер деті. Оны барсын тұлыян бұл үлелі қамсан кәлігім де. Тоқ кәтіннік сымыя сұрағы, олық нүджі балай сұрағы ұйтықтыра деймін, олық түйбәрді батта бағдадым. Ол ең аға сөйдім білден тұран, оны тұн ханы бұны. Қолы бұр етіннік қайы бағарар кейіні кәбірет еқ көйіп, қайы бағарар кейіні етіннік ол жоңы әрге қауған бері көйіп, оның хымия ұраққа олық мен бәйім қайтта қары сөйдім. Мен білеген етік туақ WhatsApp кәніттен өсік үске үлелік пен қамсық пен бағарабын. Жоным тұғығар бұл кәперетіптер бөт тұстарығар орайоным жоным тұғығар үлелік пен бағарабын. Оның үлелі дәғі жәмін. Білігін дағаны бұлаған әтеп бітім күрдік үлдәқ кең. Оны әтті тенлік сұрақтар мәйдәбәттір болыр үші бұл өте. Осынан үлелер кейін аражытар, қолыбыр кейін бұлағанларын бардың ған кәәр. Әтінлік олық бияқа сақа херігер қолыбыр Нүджі балай сымиялағын ден олық, мен серге баппап бұғы ден, ғын алығын.